Kɛn nhiam mi nir malä kä naath diaal in kɔn tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ. Ɛ kɛn kɔn wä rɛy ruac mɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t. Kiɛ jɛn cäŋ nhiam ni ɣöö bi Nuer Online TV bi jɛ jek. Dee jiök ni ɣöö ji̱n ku subscribe kä go̱r ni ɣöö ji̱n bä bi jɛ nyuak naath in kɔ̱kiɛn. Mi ci subscribe bi notification bell bi jɛ tuany. Bɛ kul nyuɔth ɛn gua̱a̱n ɣöö cuŋ kɛɛl kɛ Nuer Online TV, kɛ ɣöö bɛ lɛri, bɛ kɛ kulɛ mal a nuŋ ɛ gua̱thdan ɛn cikɛ ben thi̱n. Kä jɛn gua̱a̱th mɛ lɛr ɛ banɛ kuɛn ɛ riɛk ëëdan ɛ ci tuɔɔk rɛy wec kä Malakal. Tëëkɛ lɛr mi pay lar ɛ kuäärdan ɛ la governor rɛy wec kä Malakal ɛ jɛn banɛ liŋɔ. Ɛn tha̱a̱nydɛ lɛr ɛ banɛ liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th mɛ cɛ tha̱a̱ny nɛnɛ. Kuäär ɛn te, ɛ la governor duŋ Malakal. Ɛ jɛn i̱ cɛ dec mi di̱i̱t cɛ jɛ lath rɛy wec kä Malakal. Kɛ kui̱ ko̱r ëë ci tuɔɔk mi ci nɛy ti cop kɛ da̱ŋ bädäk cɛ kɛ näk. Cɛ ruac mɔ cɛ jɛ kuɛn. Ɛ jɛn ɛn täämɛ ci nɛy dec mi di̱i̱t ci nɛy rialikä. Ɛn dec ɛmɔ ɛ dec mi bi naath gaŋ rɛy wec kä Malakal. Ɛ thilɛ dual mi bi lɛ ben. Ɛ jɛn ɛn dan bi kɔn kuliŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ci riɛk cɛ tuɔɔk ɛ jɛ kiɛ duɔ̱ɔ̱pdan ci governor cɛ jɛ rialikä ɛ jɛ. Ɛ gua̱a̱th mɛ ca lat ni ɣöö ci kuäär Malakal in di̱i̱t ni Kec Ŋuɔ̱th Tiɛm. Kec Ŋuɔ̱th Tiɛm ɛ jɛ ramdan ca kuany ala kuäär kiɛ ramdan la governor min ti thi̱n tämɛ wi̱i̱ kɔam kä ca lat ɛ jɛ ramdan la state minister bä mi la lɛɛr la ka lat. Cɛ lat ni ɣöö nɛnɛ ɛ jɛ ni cɛ dec mi di̱i̱t lo̱ŋ cɛ jɛ lony rɛy wec ɛn dec ɛmɛ ɛ jɛ dec ɛnan gaŋ na rɛy wec kä Malakal kä Upper Nile kɛ kui̱rɛ kɛ mëë ci tuɔɔk rɛy wec kä Malakal. Kä läthɛ dec ɛmɛ lät kɛ kɔr kä mëë ci ko̱r ɛmɔ cɛ tuɔɔk. Ɛn ko̱r ɛmɔ cɛ nyieny kam ja̱a̱n kɛnɛ tɛɛt rɛy wec kä Malakal. Ɛn ko̱r ɛmɔ cɛ nɛy ti cop kɛ bädäk cɛ kɛ näk kä ca lat ɣöö ti ji̱ buɔ̱n ti ŋuan bä tekɛ thi̱n rɛy ko̱r ɛmɔ. Ɛn ko̱rdan ci tuɔɔk rɛy wec kä Malakal ca lat ɣöö ko̱r mi jiääk ɛlɔ̱ŋ ɛ lo̱ ca go̱r ɣöö dɔ̱ŋ dee a rɔɔdɛ loc. Ci ramdan la kuäär täämɛ mɛ la governor cɛ lat ɣöö cɛ dec mi di̱i̱t cɛ jɛ rialikä. Kɛ ɣöö thilɛ ko̱r mi bi lɛ tuɔɔk rɛy wec kä Malakal. Ɛn ko̱rdan ci tuɔɔk cɛ kɛ cop ɛmɛn i̱ UNMISS kiɛ kɛmdan ti naath tekɛ thi̱n. Gua̱thdan ti refugee camp thi̱n kiɛ nɛy ti kɔn ti la refugee gua̱thdan tekɛ thi̱n wa ci ko̱r mɔ cɛ cop ɛnɛ. Jɛn gua̱th mi ca naath näk bä thi̱n ni rɛy kal ɛn gua̱th mɔnɛ. Ɛn ko̱r ɛmɛ cɛ thuŋ ti ŋuan cɛ kɛ jakä wä ba kɛ gek rɛy wec kä Malakal kɛ thil malkä. Ɛn täämɛ ca lat ɛn ɣöö ci mal mi tɔt cɛ ben, ca thuŋ tɔ̱tɔ̱ ca ɣɔn kɛ wä ba kɛ lɛp kä ca security bä ca jakä ja̱ ti wanɔ. Dec ɛ dan i̱ ka̱n luɔ̱ny piny ala Unified Force ca lat ɣöö ca jɛ lath lät kɛn nɛy ti ŋuan kɔ̱kiɛn ti go̱rkɛ jɛn ɣöö bi mal bɛ luny jɔk kä Upper Nile kiɛ kä Malakal. Nɛmɛ ɛ jɛ lɛr dan in ca lat ram dan la kuäär ɛn dan ca kuany mɛn te ɛ la governor ɛn täämɛ rɛy wec kä Upper Nile. Ɛ jɛ lɛr mi dee yɛn liŋɔni kɛ duɔɔp dan ci riɛk mi cɛ tuɔɔk ɛ jɛ kɛn duɔɔp dan ca guic kɛ jɛ ni wä ba jɛ kap cuɔ̱ŋ ɛ jɛ ɛ kuäär dan ɛn te wi̱i̱ kɔam ɛn täämɛ kä Upper Nile kiɛ Greater Upper Nile kä Malakal. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel mɛ dɔ̱ŋ jɛn cäŋ nhiam kɛ ji̱ dee jiök ni wä ji̱n nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn kɛ wä bi lɛr ti bi kɛn cua mal a cup kä ji̱ go̱r ni wä ji̱n bi subscribe kä Nuer Online TV kä go̱r ben wä bi jɛ nyuak. Ku mi tɔt ku gɔ̱r bä kɛ ca̱ru bi ja gɔ̱r piny gua̱th mɔ kiɛ bi comment. Jɛn lɛ dan di kɔn liŋ jɛn gua̱th mɛ bia tekɛ mal. Bye bye.